Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Februari 2021, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. State Councillor Aung San Suu Kyi adde presidentoré bon gorí félai tarár hélaf moddima fulisor. Militariye pawar hári loi state emarjensi elan goijjé dé híanor hélaf horotal hospitalor ham goróiya ókkolé fura decót. Decór pawar hári loiyé dé lidar ókkolóttu Ruáingga ókkolóre hámaka héfazoti diya foribó hoiyé Gembiyaye. Gollot hóbor foilar hoói Bormar Information Ministryttú húciyari kessú midiya de aam maincóre. Bidecór hóboror surhí. Cinar hókumote Uigir musolman ókkolóre kemot golai ódor baáre zulúm gorédde híanor boyan Uigir musolman ókkolór. Hóboror húlasa. Gelde 1 tarík cómbar din Bormar thaim dól foijjá militari ókkolé decór State Councillor Aung San Suu Kyi, president loi uddúa oinno NLDr uorottokkar zimmadar ókkolóre dóri félai decór pawar ek bosórolla militarir átot loiyé hoói fura decót state emarjensi elan gorí militariye ek bosór hókumot goríbolla nuwa ministar loi uddúa oinno zimmadar ókkol mutayen gorá cúru goijjé. Gelde Novemboror 8 taríkor búthot decóitta ókkolé bút di muúntu 5 bosór hókumot goríbolla zimma diíl dé NLDr uorottokkar lidar ókkolóre muúntu 5 bosór hókumot goríbolla zimma diíl dé bút híbat Union Election Commission loi uddúa NLDye búthot bec kom goijjé hoói militari sáñt asé dé USDP adde militariye dawa goijjé dé híinoré NLDye hál goríbolla nakamiyab óiye dé híanolla militariye taráre bon gorí búthot bec kom óiye dé híinoré tahakik goríbolla militariye nuwa Election Commission mutayen goijjé buli militarir torfóttu elan goijjé. State Councillor Aung San Suu Kyi adde presidentoré gelde cómbar din Bormar thaim dól foijjá militariye dóri félai dui din baade, yaáni gelde hailla buidbar din Aung San Suu Kyir hélaf decóttu mal gólaniyolar kanun adde presidentor hélaf mosibotor kanunor tole moddima kúille buli fulisor torfóttu hoiyé. Moddima kúille dé híinor tole Aung San Suu Kyi loi uddúa presidentoré tahakik goríbolla aiyédde 15 tarík fán taráre tahakikor tole rakíbar asé buliyó hoiyé. 1 taríkor din Aung San Suu Kyire bon gorí félai baade General Min Aung Hlaingor ofisottu militarir dhái uggúa Aung San Suu Kyir górot tahakik goittó giyé dé híbat 10 foijjonto woki-toki, yaáni walic faiyé dé mamala hían loi ejazot sára baáttu mal gólaiye hoói dhára 8 loi Aung San Suu Kyir hélaf moddima kúille dé buli hoiyé. Arek dháhottu presidentor hélaf gelde Novemboror búthor age kempein goijjíl dé thaimot president, presidentor bou adde zíye góror baár kúle cót háñsa-háñsi sáñt dóiya ókkol loi dola óibar ejazot accíl dé zagat 700or uore maincór loi dola ói Covid-19or kanun báinge hoói mosibotor kanun dhára 25 loi presidentor hélaf moddima goijjé buli fulisor torfóttu adalotot zoma diyé dé habosot leikké. Aung San Suu Kyi adde presidentor hélaf moddima kúille dé mamala híin loi hosúrit bazái faredde óile homot 3 bosóror dóre ziyól zaibar emkan asé buli ukilor torfóttu hoiyé. 1948-ot Borma azadi fai hoyek bosór baadolóti Bormar pawar militariye hári loi zuk zuk dóri militarir átot rakí fura Bormare nakamiyab félai raikké dé, kintu 2008-ot militariye banai raikké dé dostur motafeke Borma dimokresir uzu zaibo hoi 2010-ot kúli di 2020-t 10 bosór soli baade decóitta ókkole honó dimokresir kúci nofaibar age gelde 1 taríkka aró ek motto fura decór pawar militariye hári loiyé. Militariye pawar hári loi fura decót ek bosórolla state emarjensi elan goijjé dé híanot Bormar hár hospitalor nars adde doktor ókkole narazi zahér gorí civil disobedience campaign hoi campaign uggúa cúru goijjé. Fura decór 80 wán foijjonto hospitalor dhoktor edde nars ókkole militariye decór pawar hári loi state emarjensi elan goijjé dé híyanot narazi zahér gorí hortal goijjé. Militariye decór pawar hári loi felaiyé dé híyanot narazi dahái hospitalor dhoktor edde nars ókkole hortal gorédde híbat oinno oinno idarar hókumotor ham goróiya ókkolore yó cámil óibolla dawot der buli kempein entezam goróiya dhoktor ekzone beggúnore aros goijjé. Arek dhákottu militariye decór pawar hári loiyé dé híyanore decót larái bon goríbar NCO-t sain goijjé dé 10wá tonzime militariye pawar hári loiyé dé híyanore kobul nogorér hoi jomhúri boyannoma niyolai eteraz zahér goijjé. 2016 edde 17-ot Aung San Suu Kyi'r NLD-r hókumotor tole Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid gorí, házar házar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí felai, lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai diyé dé mamala híyanor bisarolla Afrika mullukor Gambiyar hókumot muúntu tiyai International Court of Justice, ICJ, Bormar hélaf moddima kúli, moddima salai zadde thaimot gelde 1 tarikká Bormar militariye aam maincé bút dil dé Aung San Suu Kyi loi dua oinno lidar ókkolore bon gorí felai decór pawar hári loi felai. Decór militariye hókumot gorédde NLD lidar ókkolore bon gorí felai decór pawar hári loi felaiyé dé híyanot murhai perecani zahér gorí decór pawar hári loiyé dé lidar ókkolottu decór homabadi Ruáingga ókkolore hámaka hefazoti diya foribó buli Gambiyar Information Ministry-ttu Bormar militariye pawar hári loi felai baade boyannoma niyolaiyé dé híyanot hoiyé. Militariye Bormar pawar hári loi felai baade decór bútore asé dé 6 lakor uore Ruáingga ókkolor hálot hondilla ódde híyanore dhákottu nozor di saár buli yó boyannoma híyanot zikir goijjé. Gelde 1 tarikor din decór State Councilor Aung San Suu Kyi president loi dua oinno lidar ókkolore militariye bon gorí felai baade loti decór kessú tilifonor lain, intarnet estemal loi dua midiya ókkolor uore saf diya cúru goijjé. Gelde 1 tarikor din decór lidar ókkolore bon gorí militariye pawar hári loi felaiyé dé híyanot decór kessú midiya ókkole gollot hóbor ókkol foilar hoi gelde 2 tarikor din militariye nuwa banaiyé dé Information Ministry-ttu boyannoma niyolai hoiyé. Gollot hóbor ókkol no niyolai hókumot loi mili ham gorí zaibolla Information Ministry-ttu boyannoma niyolaiyé dé híyanot alok alok social midiya estemal goróiya ókkolore aros goijjé. Kessú midiya ókkole militariye pawar hári loiyé dé híyanor babote gollot hóbor ókkol foilai aam maincór bútore obuza obuzi toiyar gorédde midiya hínore húciyar gorér buli yó Information Ministry-ttu niyolaiyé dé boyannomat hoiyé. Arek dhákottu fura Bormat Facebook platformor zoriya yó gollot hóbor ókkol foiladde hínore rukíbolla hefazoti ar zukazukor kanuni dára 77 loi aiyédde 7 tarik foijjonto fura decót Facebook estemal gorá bon gorí felaibó buli hoiyé. Militariye decór pawar hári loi fura decóre aró ek motto añdáror uzu théli dedde buli Rengun buniyadi samajik dhaiyór torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. Cinar hókumote homabadi Uigir musolman ókkolore koum forók gorí fonná cíka forór hoi kemot golai ódor baáre zulúm gorédde híin loi bicí manúic dhemaki biyaram loi duk fadde adde ar hodúnore mara dóra zulúm loi uddúa oinno burai ókkol gorór buli dec bidecí tokkát Uigir musolman ókkolor zulúmore tíyagaráibolla edvokesi gorédde dhaiyór torfóttu hoiyé. Cinar hókumote 1 miliyonottín aró bicí Uigir musolman ókkolore kemot golai mara dóra loi uddúa jisimi zulúm ókkol gorédde híin baade yó dhemaki toziya ókkol dedde adde maiyafuaindóre burai loi zulúm gorór buli Uigir musolman ókkolor zulúm tíyagaráibolla kempein gorédde dhai híbar Nurgul Suwate BBC-t hoiyé. Arek dhákottu gelda hailla Turkit tákede Uigir musolman ókkole Turkir Ankarat asé dé Cinar embasir muúntu horotal gorí tarár femili membar ókkolore Cinar hókumote zulúm gorédde híin rukíbolla dabi goijjé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya dé fúnoiya ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.